ini, gosok-gosok. Jadi orange ini dipastikan dicuci bersih ya, karena kita bakalan steam sekulit-kulitnya atau kita bakalan kukus ya, jadi harus benar-benar bersih. Oke, sudah bersih. Sekarang waktunya buat saya mau potong ya. Nah, seperti ini. Caranya tuh gampang banget ya teman-teman ya. Ini kita potong sampai permukaan isinya terlihat seperti ini ya. Langsung kita tusuk-tusuk ya pakai sumpit. Dia jusnya keluar. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Tuh. Nah, kalau sudah ditusuk-tusuk seperti ini, sekarang saya tambahkan dengan sedikit garam. Lalu tutup kembali. Nah, ini sudah mendidih. Jadi tinggal masukin aja ya. Oke, ini kita kukus ataupun steam selama kurang lebih 25 menit. Nah, ini teman-teman hasilnya setelah 25 menit di steam ya. Ini airnya bisa kita minum. Ini bagus banget buat batuk ya, ataupun buat ngeluarin batuk berdahak. Jadi ini airnya ya bisa diminum, dan jeruknya juga bisa dimakan ya. Tapi jeruknya sudah nggak ada rasanya ya. Nah, ini buat teman-teman yang lagi mencari obat batuk yang alami, bisa mencoba resep ini. Jadi ini bisa diminum 1 hari 1 kali ya. Oke, sampai di sini videonya. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Terima kasih.